My country people, another one don happen. Who say evil good? Who say gain e dey evil? Make una come see. Make una come follow me hear wetin I hear. Make una come see wetin dey happen for inside life, my country people. Hey, yeah, my people, make una come see wetin evil, wickedness, come see wetin e dey cost for some people body. They say anything wey anybody do for this life, e dey get the repercussion. Karma is real. Come see how karma take dey blast our actor. If una look this man very well, una go know say Yul Edochie, e need help. Oh yes, Yul Edochie, you need help. If nobody tell you, make I tell you today. You need help, my people. No be small something o. See wetin prideness, see wetin polygamy, see wetin coconut head dey cost. The time wey we come dey tell our actor say Zukwa Nike, dey try dey wanyo wanyo, dey try dey rest. E say mbano. Say him be man, he know wetin he dey do. His decision is final. See where your decision don carry you enter. Gbas gbos everywhere. No be the Judy Obasi, no be him we come dey talk for inside. That one own, na e come even worse pass. Na Judy Obasi own, na e come even worse pass. No peace for the wicked o. My people, una never notice? Una never notice one thing? Say Judy Austin and our actor, they no dey gather dey do video again. All the recent video wey our actor now dey post for the social media platform, you no dey see Judy Austin for there o. Even this particular one, guys, Judy Austin, e no dey here. This particular of video wey im dey do, wey I take screenshot the picture for here, so una dey see so. Wey our actor come turn content creator. And e still get one recent one wey im just post. I think it's like 20 minutes ago, about their real estate business. Judy Austin no also dey that picture. Na only the one wey im dey, na im our actor post o, na im be wetin I dey see so. I know say since when they dey talk about their real estate business, they dey always dey post the one wey be say im and Judy Obasi dey. But now, water don enter inside garri. Our actor, e don yank off Judy Obasi. Wetin make I dey talk all these things, guys? Make una for know say there is fire on the mountain o, gbas gbos. E dey o, no be small gbas gbos o. Una remember say I first tell una say Judy Austin and our actor, they dey into serious fights. That is 2 to 3 days ago, when our actor come go see himself for hospital. When he come go land for hospital, when our actor brothers, they come have to come to Abuja, when Judy Austin take japa. Una know wetin cause that fight? I hope all of una know. And una still remember say the belleful wey Judy Austin pikin belleful, guys, when Judy Austin no even expect say e go come out for the media. The wetin Judy Austin now come dey do now, no be small fight o. E dey fight the two men. E dey fight this man. E dey fight Mr. Obasi. E say na Mr. Obasi na him bring the information out. Na him come expose am for the media side. Say how people come take know about wetin dey happen to e pikin. Say e pikin no be celebrity. He never one day post the picture of those two daughters. Say how manage people come take know wetin dey go on concerning that her daughter pregnancy. No be small gbege o. No be small gbege, my country people. You see the person wey dem be think say make that person dey get gbas gbos. Make that person, make bad bad thing be dey happen to that person. The thing, e come reverse to them. Na male now come dey celebrate, come dey jubilate. Ah, my people, gain, e no dey for bad thing o. If you dey do bad thing, you must surely reap am. Oh yes, if e no happen now, e fit happen in the nearest future. E dey wait for you. Wetin and wetin just dey happen as today being Monday now, guys, e go shockalize una. Make una share the video. Make una share this video. If at all, e go reach our actor hand. Because our actor, e need help. But the thing is that he no dey help himself. After our actor don see am say, no level, no road o for Judy Obasi o. After he don cause a lot of gbas gbos, he don cause a lot of fight, a lot of problems for May Edochie. They say our actor now, he come dey beg with style. Those people wey dey close to May, especially Misiano Skincare, na our actor now come dey beg up and down. Make dem help am talk to May, say he need help. Oh yes, say make May remember say those children, na him be the father. That make May still remember say he was a lovely husband to her before Judy Ekwesu enter in life. They say our actor don finally agree say Judy Obasi na Ekwesu. He don finally agree with the online in-laws, wetin we all come dey tell am that time. Say this woman, e come destroy your life. E come destroy wetin you don work for for many years. E come destroy your beautiful family. E say na now e come dey reason the matter. Na now e come dey pick sense for wetin people come dey tell am. My people, they say wetin our actor use him mouth take talk, eh? E come make me know say really, e be like say Otonokpo no dey work o. E be like say our actor dey rightful sense for all these things wey they say our actor open him mouth talk. But the problem of una to come to public to come beg May, our actor, e dey kpai o. Body no be am again o. This man need help, serious one. Serious help. I dey pity for our actor, but the problem is here is that he no dey pity himself. May Edochie, she dey live her baby lifestyle dey go. She doesn't even give a fuck in all these things wey our actor and Judy Austin dey yarn for the media side. She suffer, face her life, face wetin face her, face her business, face her kids. But my people, e no dey easy for our actor. Our actor really need help. Nobody now to help am. The family members o, kpakpakpa, even his friends, all of them, they say make he go face the problem by himself. Na wow.